Hallo, meine Liebe. Hola, queridos, queridas que nos siguen en este podcast. Hoy vamos a continuar con nuestra serie de podcast. En esta ocasión, la profesora Eva nos hablará sobre un tema, was passiert eigentlich in meinem Kopf, wenn ich Deutsch lernen? Oder wie wirkt sich die deutsche Sprache auf meinem Gehirn aus? Es como, ¿qué pasa realmente en nuestra cabeza cuando aprendemos alemán? O, dicho de otra manera, ¿cómo actúa o cómo se presenta la lengua alemana en nuestro cerebro? Entonces, ese será el tema y sin más preámbulo, yo me permito darle la palabra a la profesora Eva. Como es costumbre, ella hablará en alemán y yo hago el esfuerzo por traducir para nosotros. Eva, wir hören dich. Hallo, also ich begrüße euch dieses Mal aus Rumänien. Ich habe hier für euch ein Thema vorbereitet, nämlich was passiert eigentlich in meinem Kopf, wenn ich Deutsch lerne, oder wie wirkt sich die deutsche Sprache auf mein Gehirn aus? Und sí, also. Ok, also ich übersetze. Ella recuerda, entonces vamos a hablar de este tema, ¿no? Como nos saluda desde Rumania esta vez y recuerda el tema sobre el cual vamos a hablar, ¿no? ¿Qué pasa en nuestra cabeza, qué pasa en nosotros cuando aprendemos alemán? ¿Allá? Es ist ja so, dass ich in den Kursen, die ich halte, erlebe ich immer wieder, dass so manche Lernender, also in meinem Fall Kolumbianer, sich sehr stark unter Druck setzen, wenn sie diese Sprache lernen wollen oder müssen. Ja? Und vor allem dann, wenn das Lernen der deutschen Sprache seltsamerweise plötzlich langsamer wird. Ok. La profesora Eva nos va a hablar de la experiencia que ha recogido como profesora de alemán para gente también de Colombia y el hecho de que ellos se encuentran bajo mucha presión, son presionados o se presionan a sí mismos en el aprendizaje del idioma alemán, sobre todo cuando se ralentiza el aprendizaje en el idioma, ¿no? No siempre va como en ascenso, no siempre se aprende, sino que en algunos momentos se estanca. ¿Allá? Aber zunächst möchte ich eine Gegenüberstellung versuchen zwischen der spanischen und der deutschen Sprache. Ja? Okay. Va a intentar una comparación entre el idioma alemán y el idioma español, pues para mirar este asunto del aprendizaje del idioma alemán. Ja, genau. Die Kombination dieser zwei Sprachen ist eigentlich sehr faszinierend. Ja? Also wenn jemand als Spanisch-Muttersprachler nun Deutsch lernen will, so muss er wissen, dass sein Gehirn mit sehr aufregenden, spannenden, psychologischen und strukturellen Aufgaben konfrontiert sein wird. Ok, also ich übersetze. Entonces va a hacer la comparación del español y el alemán. Y lo primero que cuando uno mira digamos, la comparación de los dos idiomas, dice ella, es fascinante. Y lo primero que hay que ver es que cuando la combinación de esos dos idiomas implica psicológicamente y estructuralmente, gramaticalmente, un desafío, eine Aufgabe, un desafío como un reto para el cerebro. Ah, Stimmt. Wir wissen ja, dass Deutsch strukturell eine grammatische Sprache ist. Und das ist die spanische Sprache aber nicht. okay. El idioma alemán es estructuralmente una lengua gramatical y eso no funciona, digamos, no es así en el idioma español. Ah, Sí. Also trotzdem hat ein Spanisch-Muttersprachler bereits viele Vorteile, wenn er Deutsch lernen möchte. Aber gleichzeitig auch einige Hürden,
zu überwinden. Ok. Los hablantes nativos de español, en todo caso, tenemos grandes fatales, ¿no? Como ventajas para aprender el alemán. Y sin embargo, tenemos como no sé, unos bloqueos que tenemos que superar. Unos Hürden, Obstáculos, como obstáculos. obstáculos. Genau, Sí. genau, Obstáculos. Mhm. Ja. Nun, was bedeutet das für den Lernprozess selbst? Also welche sind die Vorteile und welche sind die Hürden? Und ich möchte jetzt ein paar Vorteile aufzählen. Ok. Ella va a hablar entonces de los fatales, las ventajas y los Hürden, los eh, obstáculos. Y lo primero es señalarnos los fatales, como las ventajas que tenemos. A ver. Sí. Also, also einer der Vorteile ist keine Angst vor grammatikalischen Geschlechtern. Geht weiter. Ja? Also es gibt ja die Englisch-Muttersprachler oder die Ungarisch-Muttersprachler. Sie kennen keine grammatikalischen Geschlechter. Sie haben keine Artikel. Sie haben einen einzigen Artikel und das war's. Ja? Das heißt, wenn diese Menschen nun Deutsch lernen müssen, dann verzweifeln sie daran. Für das Gehirn eines Spanisch-Muttersprachlers ist es aber anders. Das Konzept von grammatikalischen Geschlechtern ist etwas völlig Normales. Im Spanischen haben wir el, la. Und im Deutschen haben wir der, die, das. Super. Lo primero que dice Eva es como que keine Angst von Vor vor Grammatik. grammaticalische Geschlechter, ¿no? Como que, ningún miedo a los géneros gramaticales, ¿no? Quienes tienen el inglés, por ejemplo, o el húngaro como lengua materna, como lengua nativa, solo tienen un artículo. Y entonces, claro, ellos, cuando ellos aprenden alemán, pues dudan mucho y tienen muchas dificultades. El asunto con el cerebro del hispanohablante es diferente porque nosotros estamos acostumbrados a los géneros, a los géneros. Tenemos el y la, del mismo modo que el alemán tiene die, der o das. Pero, Sí. Also der Spanisch-Muttersprachler muss lediglich akzeptieren, welche Geschlechter es gibt. Also, dass es 3 gibt und dass sich diese Geschlechter in den Sprachen Spanisch-Deutsch manchmal unterscheiden. Zum Beispiel ist im Deutschen die Sonne feminin und im Spanischen maskulin. Oder im Deutschen ist das Salz neutral und im Spanischen feminin, la sal. Und das gleiche gilt für la luna und der Mond. ok, super. Sí, lo que nos dice entonces es que solo tenemos que aceptar cuál es el género, digamos, para los nativos de la lengua española. Y que en alemán hay 3 géneros y que esos 3 géneros cambian con respecto al español, ¿no? Entonces, die Sonne en alemán die es femenino, el sol, pero en español es el sol, es masculino. Das Salz en alemán, la sal en alemán es neutral y en español es la sal, femenino, ¿no? Der Mond, la luna, en alemán, en español, la luna es femenino, der Mond en alemán es masculino, la luna también. Ah, ja. Ja. Ein anderer Vorteil ist die ausgeprägte Konjugation der Verben. Die Verbkonjugation ist im Spanischen extrem komplex. Sie? Die deutsche Verbkonjugation ist etwas einfacher. Deswegen
wird für einen Sprachler, Entschuldigung, die Verbkonjugation im Deutschen ziemlich logisch und einfach vorkommen. Ok. El otro asunto es la conjugación marcada. Digamos, los verbos en el alemán cambian por persona igual que en el español, ¿no? Yo hablo, tú hablas, por ejemplo, en el español, y en el español eso es extremadamente complejo. La conjugación de los verbos en el alemán es, por eso, pues para nosotros, llega, digamos, de manera lógica, incluso mucho más fácil, porque la conjugación de los verbos en el español es bien demandante. ¿Ya? Mhm. Ein weiterer Vorteil ist die phonetische Klarheit. Also Englisch und Französisch sind phonetisch etwas anderes als ihre Schrift. Ja. Aber im Gegensatz dazu wird im Deutschen fast jeder Buchstabe so ausgesprochen, wie er geschrieben steht. Und im Spanischen auch. Sobald man aber in der deutschen Sprache die deutsche Aussprachregeln wie ch, sch, ö oder ü gelernt hat, kann man Wörter bereits richtig lesen. ¿Ya? Ok. Digamos, la otra es la claridad fonética, esa es otra ventaja, ¿no? Digamos que en contraposición con las lenguas francesa y el inglés, en el alemán igual que, bueno, que sabemos que no todas las lenguas se pronuncian, no todas las vocales, por ejemplo, en el francés se pronuncian al final, o en el inglés las vocales cambian fonéticamente. En el alemán, cada una de de las vocales y de las consonantes es pronunciada del mismo modo que tal y como está escrita, ¿no? No cambia la escritura de la pronunciación y eso sucede también en el español. Entonces, digamos, tan pronto como uno en el alemán aprende las reglas de pronunciación, como por ejemplo la o la sh u otras, tan pronto como uno lo ha aprendido, ya uno puede leer correctamente las palabras. Ah, Mhm. Und einen letzten Vorteil möchte ich erwähnen und den finde ich faszinierend. Also es wäre die Tatsache, dass man ein abstrakteres Denken entwickeln kann, okay, wodurch sich vielleicht auch die Lebensweise verändern könnte. ok. Bueno, una nueva ventaja que encuentra la profesora Eva es que es el hecho de que al aprender alemán uno desarrolla un pensamiento abstracto y eso obedece también a que en el Lebensweise, en el modo de vida, esa manera de ser está como inscrita. ¿Habe ich gut verstanden? Also, ich verstehe nicht das mit inscrita. Como plasmada o puesta. Was Also ich es gibt gemeint eine habe, ist, Verbindung zwischen, ich habe nicht verstanden, wie das Verbindung zwischen Lebensweise und abstraktes Denken ist. abstrakteres Denken, also Ja, Superlativ. Ich okay. meinte, also wenn man jetzt eine Fremdsprache lernt, generell, dann öffnet sich die Sichtweise auf Also, die Dinge, auf Situationen. Und wenn man sich so öffnet, kann es durchaus sein, dass sich auch die Lebensweise eines Menschen verändert. Man beginnt okay. Deutsch zu denken oder Deutsch zu handeln. Ja, Ja, okay. also das ist Javi, nur bueno, so eine Idee. ok, voy a tratar de ponerlo en español. El punto es que cuando uno desarrolla un pensamiento más abstracto, porque al aprender otra lengua aprende otra manera de vida, otra manera de ver las cosas, otra perspectiva, y eso complejiza su perspectiva del mundo. Sí. Gut.
Sí. So, aber ich habe vorhin auch erwähnt, dass man auch mit Schwierigkeiten konfrontiert wird, wenn man Deutsch lernen möchte. Ok, ahora vamos a hablar de las dificultades con las que nos enfrentamos cuando aprendemos alemán. La profesora Eva Mhm. nos va a contar. Cuenta. Eine der Schwierigkeiten ist die starre Satzstruktur der deutschen Sprache. Im Gegensatz zu Spanisch äh, ist, ist die Satzstruktur der deutschen Sprache sehr extrem starr. Ja? Spanisch, also im Spanischen ist der Satzbau sehr flexibel und melodisch. Ja, Aber im Deutschen ist es nicht so. Ja? Zum Beispiel, also ganz besonders starr ist die Regel bezüglich der konjugierten Verben in den Nebensätzen. Also das konjugierte Verb in einem Nebensatz oder bei Modalverben auch, ist es so, dass sie am Ende des Satzes stehen müssen. ja. Zum Beispiel, ich kann heute nicht bei dir bleiben. Oder ich hätte nicht erwartet, dass du heute kommst. Ya. Ok. Ahora, digamos, el primer desafío es la starre Struktur en Deutschen, como Mhm. la estructura rígida en el alemán, ¿no? Y eso es una cosa que, digamos, distingue el español del alemán, y es que el español, dice la profesora Eva, es más flexible y es más melódico. La Satzbau, la construcción de la proposición, digamos, es flexible y melódica. En el alemán no. Por ejemplo, ella nos pone el siguiente caso, el verbo conjugado, por ejemplo, en las Nebensätze, en las posiciones subordinadas, o el verbo modal. En ambos casos, el verbo va al final. Un ejemplo, ich kann nicht heute bei dir bleiben. Yo no me puedo quedar, pero en el alemán el quedar va al final, ¿no? Yo no me puedo contigo hoy quedar. Entonces, y la estructura es starre, como dice ella, ¿no? Estricta, rígida. Naja. Sí. Also am Anfang erfordert dies eine relativ hohe kognitive Kontrolle. Ja? Man muss den Satz zunächst im Kopf zu Ende planen, bevor man diesen ausspricht. Hm. Und also aus diesem Grund muss man sich beim Sprechen ganz bewusst Zeit lassen. See? Das deutsche Gehirn ist darauf trainiert, bis zum Ende des Satzes auf das Verb zu warten. Und es hat im Grunde auch gar kein Problem mit kleinen Sprechpausen. Naja. Muy bien. Digamos, ella nos dice que ahí tiene que haber un alto control cognitivo eh, para lograr, por ejemplo, esto del verbo que se debe mantener hasta el final, ¿no? Tenemos que mantenerlo, o sea, los hispanohablantes, hasta el final, antes de que la proposición sea puesta, ¿no? Saber cuál es el verbo, ir allá, pero ponerlo todo y después, sí, poner el verbo, ¿no? Que es una cosa que se nos dificulta. Dice ella, el cerebro alemán está acostumbrado a eso, ¿no? Ellos no tienen problema con esas Sprechpause, como esas pausas en el lenguaje, porque es que finalmente usted no está determinando porque no ha puesto el verbo, pero el nuestro sí, y hay que dar ese tiempo para, primero para incorporarlo y después para poner el verbo cuando corresponde. Sí. Eine weitere Schwierigkeit bereiten die Fälle. Nominativ, Akkusativ, Dativ und Genitiv. Ya, Das Spanisch, la otra dificultad son los denominados casos, que tal vez muchos lo hemos escuchado, ¿no? El nominativo, el acusativo, el dativo y el genitivo. Naja. sí. Das Spanische macht es einfacher. Es benutzt meistens Präpositionen
wie A oder D. Das Deutsche verändert aber die Artikel je nach Kasus. Aus den wird ein in dem oder dem wird den. Aus die wird der. Ok. Also, el otro caso, no, en el español, en los denominados casos dominativo, acusativo, dativo y genitivo, por lo general utilizamos preposiciones como a, hacia, de, ¿no? En el alemán cambia el artículo según el caso. Entonces, por ejemplo, el dea, como sabemos que es masculino, ese es el nominativo, el acusativo se convierte en den, el dativo se convierte en dem y el genitivo des, ¿no? Cambia en cada caso el artículo. Allá. Sí. Und auch hier gibt es aber Vorschläge oder Tipps, wie man diese Schwierigkeit überwinden kann mit der Zeit. Man sollte niemals Artikel und Nomen getrennt lernen, sondern immer zusammen. Zum Beispiel, es ist nicht genug, sich zu merken, dass Tisch Messer heißt. Ja. Man soll immer auch den Artikel dazu nehmen. Der Tisch, la mesa. Genau. Oder der Ball. Ja? Oder die Gabel. Ja, Mhm. genau. Und am Anfang, wenn man beginnt, die Fälle anzuwenden, dann ist es ausreichend, wenn man sich zu Beginn nur auf Dativ und auf Akkusativ konzentriert. Weil in dieser Phase ist Perfektion nicht prioritär. Es ist nebensächlich. Man wird einen immer verstehen, auch wenn man den falschen Fall nutzt. Na gut. Ja. Bueno, hay unos tips o unas Vorschläge, como unas recomendaciones, unos consejos para superar esos procesos con respecto a los casos, ¿no? Lo primero es que el artículo en el alemán, como siempre uno recuerda en los cursos de alemán, se tiene que aprender el artículo con el sustantivo, siempre, no separados, juntos. Por ejemplo, no Tisch, sino der Tisch. No mesa, sino la mesa, y la mesa en alemán es der, o sea, es masculino, der Tisch. No Wald, bosque, sino der Wald, el bosque. Der es masculino también. Entonces, eso digamos con respecto al aprendizaje del nomen, del sustantivo, con el artículo. Y con respecto a digamos, a la aplicación, die Anwendung, ¿no? De los casos, puede ser que cuando estemos empezando en nuestro estudio del idioma, apliquemos, al aplicar los casos, solo nos concentremos en uno, por ejemplo, en el acusativo o en el dativo. Pero ella dice, eso se irá ganando y en todo caso ganar eso es perfección. Pero es perfección en el manejo del idioma, pero no es lo primario. Es nebensätzlich, dice ella, es como secundario o subsidiario. Lo primero es que si alguien te entiende lo que estás diciendo, es exitoso. Mhm. Wenn man diese zwei Hürden noch nicht überwinden kann, so kann dies auch zu einer sogenannten Sprechangst führen. Okay. Das ist eine andere Hürde. Ja, Sprechangst. die sich ergeben kann aus den ersten zwei. Okay, ja, ja. Wenn man sich nicht sicher fühlt bei den Fällen, nehme ich jetzt Dativ, nehme ich jetzt Akkusativ oder heißt es der Tisch oder das Tisch oder das Joghurt oder der Joghurt, dann spricht man vielleicht nicht. Man ist lieber still. Ok, ¿Ya? ok. El otro es el miedo a hablar, que se sigue de lo anterior, ¿no? Si uno está muy preocupado en si de atish, pero está en acusativo, entonces dentish o dantish o di o de, ¿qué hago?
Entonces, pues, digamos, eso es otro obstáculo que hay que superar porque uno, pues, se siente inseguro y entonces más bien se queda callado. Y eso entonces es otro obstáculo que hay que superar. Naja. Ja, also wenn man sich mit deutschen Muttersprachlern unterhält, dann wird man richtig fühlen, dass diese sehr direkt oder manchmal auch distanziert sich anfühlen. Also das, ja. Aber das sollte einen nicht einschüchtern. Das sollte einem keine Angst machen, den Mund aufzumachen und Deutsch zu sprechen. Dass die Deutschen so sprechen, wie sie sprechen, ist lediglich eine kulturelle Eigenschaft. Und diese hat nichts zu tun mit den Sprachkenntnissen eines Lernenden. Ich würde sogar sagen, es ist eigentlich ganz umgekehrt. Also die Deutschen schätzen es sehr, wenn sich jemand bemüht, ihre schwere Sprache zu lernen. Und wenn sie jemanden korrigieren, dann meistens nur deswegen, weil sie helfen wollen und nicht etwa, um den Lernenden abzuwerten. Sí, nada, entonces, digamos, hay algo que le pasa al idioma alemán y es que es directo Sí, y parece distante, sí, pero y eso, es que sea directo y que sea distante, distanciado, no debe como einschüchtern, como intimidar, ¿no? es, No debe sí. dar miedo, entonces no tenga miedo a que eso sea así al hablar, porque eso es una característica, una Eigenschaft, un rasgo de la cultura alemana y no tiene nada que ver con nuestro conocimiento del idioma o el Sí, conocimiento de alguien que lo está aprendiendo, ¿no? En cambio, dice la profesora Eva, bueno, eso, eso es sí, eso se vive, digamos, y es que los alemanes valoran mucho que alguien haga el esfuerzo por aprender su idioma, un idioma tan complejo, digamos, y que si en alguna ocasión alguien corrige, no tiene nada que ver con, digamos, con el deseo, como con una acusación, sino como con el deseo de que se aprenda el idioma. ¿M? Es positiva mhm. la corrección. Naja. Sí. Also sie wollen den Lernenden nicht abwerten, also Genau. seinen Wert weniger Genau, machen. quieren valorar al estudiante, al aprendiz del idioma. Naja. Sí, sí. Ähm, um die Sprechangst ein bisschen zu lindern, gibt es einige Tricks. Und einer davon ist zum Beispiel, Wörter zu verwenden, die dieselben Wurzeln haben, die es sowohl in der deutschen Sprache gibt als auch im Spanischen. Zum Beispiel Kommunikation, die Kommunikation, la Kommunikation. Oder das Verb organisieren, organizar. ¿Sí? Oder planen, planear. Ja. Diese Worte, also diese Wörter, also Wortart nennt man Kognaten. Und wenn man solche Kognaten als mentale Brücke nutzt, um das eigene Vokabelnetzwerk im Gehirn ganz schnell aufzubauen, ist das sehr, sehr klug. Ok. Bueno, hay algo que también nos puede ayudar para superar este obstáculo, el del hablar, y es el hecho de las raíces conjuntas o las raíces que comparten el idioma alemán y el español. Entonces nos trae la profesora Eva unos ejemplos, ¿no? Comunicación en español, die Kommunikation en alemán. Organisieren en alemán, organizar en español. Planen en alemán, planear en español, ¿no? Y habla ella de los cognaten, y es que esos son cognaten, según entiendo, esas palabras que tienen una raíz conjunta, que comparten la raíz,
Y que si uno hace ese buque, en ese puente entre esos cognatos, es decir, de comunicación, comunicación, pues eh, es muy inteligente, digamos, para apropiarse, para dar el paso de la lengua española a la lengua alemana y hablar y demás. Habe ich gut verstanden? Mhm. Ja, ja, also man hat halt diese Worte ja schon im Kopf. Also die Organisation, also Ja. die Organisation, jetzt habe ich das sehr gut gesagt, ich habe wirklich zwei Sprachen zusammengelegt. Also die Organisation oder äh, die Diskussion zum Beispiel, ja, oder die Konversation. Also solche Wörter, die hat man ja schon im Kopf. Okay. Also wenn Se man trata de diese palabras que, benutzt, ja. wenn man Se trata de diese palabras Art que nosotros ya tenemos en benutzt, la cabeza. Naja, genau. sí, also wenn man diese Art Wörter benutzt, dann ist das Sprechen auch leichter, fließender. Ok, y si utilizamos esas palabras que ya las tenemos, organización, conversación, discusión, publicum, Ja, son sí. palabras muy cercanas, eh, pues el hablar va a ser mucho más sencillo, ajá, menos Mhm. pesado, leichter. Ja. Mm. So, und ab diesem Punkt würde ich gerne zurückkehren zu dem allgemeinen, also Thema, zu der allgemeinen Frage, was bedeutet es aus psychologischer und kultureller Sicht, eine neue Sprache zu lernen? Ya, volvemos ahora a la pregunta general de la que partimos, ¿no? Desde una perspectiva psicológica y cultural, ¿qué significa aprender una lengua extranjera? Mhm. Also jetzt nicht nur unbedingt auf Deutsch bezogen, sondern ja, auf Russisch, Englisch, Finnisch, Türkisch oder ganz extreme Sprachen wie Hebräisch, Koreanisch, Ungarisch oder Sanskrit. Y ahora no solo con relación al alemán, sino también con respecto a otros idiomas, ¿no? Ruso, coreano, sánscrito, húngaro, hebreo. Habe ich nicht Sí. mehr gehört. Mhm. Ja, Ja. ja, ja, genau. Also aus psychologischer Sicht bedeutet das Lernen einer Fremdsprache eine tiefgreifende Veränderung und gleichzeitig eine enorme Bereicherung, die vor allem durch die kognitive Flexibilität, die Persönlichkeitsentfaltung und die Identitätsentwicklung geprägt ist. Ok, wow. Warte mal. Digamos, Sí, desde el punto de vista psicológico, el aprendizaje de una nueva lengua implica un profundo cambio y un profundo enriquecimiento para quien aprende la sí, lengua, ¿no? Y esto está, y eso tiene lugar en la, se muestra más bien en la flexibilidad cognitiva, en el desarrollo de la personalidad y en el despliegue de la identidad. Ya. sí. Ja. Es gibt einige kognitive Vorteile, wenn man eine oder mehrere Fremdsprachen lernt. Vor allem, wenn es sich um Sprachen handelt, die aus anderen oder verschiedenen Sprachgruppen, Sprachfamilien handelt. Ok. Hay una ventaja cognitiva al aprender otro idioma, pero y digamos eso se muestra con más fuerza cuando uno aprende desde diferentes familias, aprende idiomas de diferentes familias lingüísticas. Ja, zum Beispiel die Sprachen, die ich vorhin erwähnt habe, wie zum Ah, Beispiel Sanskrit, Ungarisch, Koreanisch oder Griechisch, Hebräisch. Die claro, haben eine ganz andere Struktur als die spanische Sprache. Eine claro, por völlig andere. ejemplo, no, por ejemplo, aprender coreano, húngaro, griego, sánscrito, hebreo, para nosotros, y estos idiomas tienen una estructura gramatical completamente distinta a la nuestra. Sí. Die kognitive Vorteile sind Gehirntraining. Eso, Man trainiert das Gehirn. sí, eso, la ventaja cognitiva tiene que ver con el entrenamiento del tejido, el cerebro. Sí, sí.
Das Gehirn, was macht das Gehirn? Das Gehirn schult seine exekutiven Funktionen, was das Problem lösen und die Konzentration verbessert. Que el cerebro desarrolla sus funciones ejecutivas, su capacidad para desarrollar problemas und am Ende, was hast du gesagt? Die Konzentration in Concentración allgemein. y la concentración, el focus. Sí. Ja, Y la capacidad para concentrarse. ja, also das Gehirn wird darauf trainiert, Probleme leichter zu lösen oder Lösungen für Probleme zu finden und sich zu konzentrieren. Naja. Ein weiterer Vorteil, kognitiver Vorteil, ist Multitasking. Otra ventaja es el multitasking, como las multitareas. Mhm. Denn also das ständige Umschalten zwischen zwei Sprachen trainiert den Fokus und die mentale Schnelligkeit. Sí, digamos, la constante, el cambio constante entre dos lenguas entrena el focus, ¿no? La concentración y la Schnelligkeit y la velocidad mental. Sí. Und noch ein Vorteil ist der, dass das Risiko, dass man an geistige, so altersbedingte Abbauprozesse nicht so stark ausgesetzt ist. Also das Risiko sinkt nachweislich, also sehr stark. Okay. Una ventaja también de aprender idiomas es que el riesgo o como el deterioro de los procesos cognitivos y mentales disminuye con el aprendizaje de idiomas, ¿no? Mhm. Debido al envejecimiento, a la edad. Sí. Wenn man sich entscheidet, eine neue Sprache zu lernen, und ich sage jetzt bewusst, eine neue Sprache zu lernen, meine ich nicht eine zweite, es kann auch die dritte oder die vierte sein, ja, dann gewinnt man auch soziale Vorteile. Oder man hat Okay. soziale Vorteile. Das heißt, Hay un momento. Pero además otra ventaja. Cuando uno decide aprender otro idioma, la segunda o la tercera, uno gana ventajas sociales. Uno gana habilidades sociales. Ya. sí, Y eso zum significa lo Beispiel, siguiente. sí, was passiert dabei? Man baut sich automatisch ein neues Selbstbild auf. Warum? Jede Sprache transportiert eine eigene Kultur, was zu neuen Verhaltensweisen und einem erweiterten Selbstausdruck führt. Ok. Ok. Digamos que otra cosa es que uno al aprender otro idioma eh, desarrolla automáticamente una imagen de uno mismo. Cada idioma, cada lengua transporta una cultura propia y uno va a ir ganando la imagen propia en esa cultura. Sí. Man entwickelt auch die Fähigkeit zur Empathie. Das Verstehen anderer Sprachstrukturen fördert den Perspektivenwechsel und das Einfühlungsvermögen in andere Menschen. Ok. Desarrolla también empatía, porque cuando uno aprende otro idioma, gana otra manera de ver el mundo, perdón, otra perspectiva, porque la lengua lleva la impronta de esa nueva perspectiva. Uno es más empático por eso.
Sí. Und man gewinnt auch an Sensibilität. Diese Sensibilität, die notwendig ist, um mit anderen Menschen mitzuschwingen, ja? Ja, Sich in andere Menschen einzufühlen. sí. Gana sensibilidad porque uno llega a sentir o a sumergirse con otra gente y a estar en ellos, a estar con ellos, a habitar con ellos. Ah, ja. Das mit der Einfühlungsvermögen, wie ist das im Spanischen gemeint? Habitar con Habitar, ellos o estar con ellos. ja, Äh, habitar, como das convivir, vivir juntos Einfühlen bedeutet mitfühlen. Es o mucho más sentir. la compasión, ¿no? Also, wenn ich deine Sprache verstehe und deine Kultur verstehe, dann verstehe ich, wie es dir geht, wenn du mir sagst, das habe ich jetzt auch nicht richtig gesagt, dann verstehe ich, wenn du mir sagst, ich bin traurig, weil, no sé, weil mein Hund heute nicht essen wollte, zum Beispiel. Es ist jetzt ein sehr banales Beispiel, vielleicht kein passendes Beispiel, aber einfühlen. Fühlen. Sí, es la compasión, es la Es la compasión. compasión, sí, sí, porque es un sentir conjunto, un cosentir, Sí, un sentir con el otro. Entonces, sí, pues solidaridad no, porque en alemán tiene la Solidarität, ¿verdad? Ok. El caso es que es un sentir con el otro, entonces es como cuando a ti te dicen, el ejemplo, estoy triste porque hoy mi perro no ha comido, o sea, puede ser que esté enfermo, pero yo puedo sentir eso si sé, digamos, de tu sentimiento hacia tu perro, si sé cuánto lo amas o a tu gato. Y eso es lo que permite, esa es la empatía que abre el aprendizaje de un nuevo idioma. aha. Wenn man sich jetzt ernsthaft mit einer neuen Sprache auseinandersetzt und mit der Kultur, die zu dieser Sprache gehört, entwickelt man auch leicht Verständnis für das Fremde, für das Unbekannte, für das, was einem nicht ganz vertraut ist. Sí. Man Un baut, momento. ¿sí? De pronto, aprender un nuevo idioma también, al aprender uno un nuevo idioma también gana como Verständnis, entendimiento, como comprensión de Sí. lo extraño, de lo desconocido, de lo no familiar. Sí, Naja. man baut Vorurteile gegenüber anderen Kulturen ab. Ja? Und Sí, das eso como que, passiert, weil man in einem direkten Sprachkontakt steht. Also man spricht mit den Menschen aus der anderen Kultur. sí, digamos, eso disminuye los prejuicios contra otras culturas. Y eso es lo que apoya o ayuda el contacto directo, digamos, con el idioma. Si uno no sabe otros idiomas, pues quiere decir que uno no habla con gente de otras culturas, finalmente. Solo está dentro de su propia cultura. Mhm. Mm, Ich würde gerne jetzt ein bisschen über diesen Begriff L2 Self sprechen. Auf Deutsch das ideale Sprach-Ich und auf Spanisch el yo, el dos. Ok, ahora vamos a hablar de un concepto que está otra vez dentro de estas ventajas de aprender una lengua extranjera y es el L2 Self, el L2 yo, o en alemán es das ideale Sprach, como el hablante ideal, el yo hablante ideal sería, o el yo hablante ideal, dejémoslo en español también así. Mhm. Es ist ja so, dass beim Lernen einer Fremdsprache zwei faszinierende psychologische Phänomene auftreten. Einerseits die Entwicklung
einer neuen Persönlichkeit und zweitens, man lernt mit mentalen Blockaden umzugehen. Ok, un momento. Entonces Sí. pasan dos fenómenos psicológicos muy interesantes cuando uno aprende otra lengua. Por un lado, esa fue la última, uno supera ciertos bloqueos y por el otro lado, die erste Sache, wie war die erste Sache? Die erste Ja, war die Entwicklung einer neuen Persönlichkeit ok. und das zweite, der Umgang mit mentalen Blockaden. Ok, lo primero es el desarrollo de una nueva personalidad. Y eso le pasa a uno cuando aprende una nueva lengua. Y, digamos, el lidiar con bloqueos mentales, ese es el segundo punto. Naja. Sí, das L2Self hat mit der Frage zu tun, warum wir uns in einer anderen Sprache anders fühlen als in der Muttersprache zum Beispiel. Ok, ese hablante ideal, este segundo hablante ideal tiene que ver con la pregunta, con el asunto de por qué nos sentimos extraños en una nueva lengua. Naja. Mhm. Es gibt sehr viele Menschen, die davon berichten, dass sie sich verändern, dass sie anders fühlen, wenn sie eine Fremdsprache lernen oder sie schon sprechen. Das Gefühl, eine neue Persönlichkeit anzunehmen, liegt an einigen Faktoren, mehreren Faktoren. ¿Sí? Ok, voy a decir hasta ahí. O sea, Sí. muchas personas que están aprendiendo una lengua extranjera sienten como ellas cambian, nos ha pasado, especialmente con el alemán, me pasó en lo personal. Bueno, aprenden o hablan otro idioma y uno se siente como otro. Digamos, este sentimiento de una nueva personalidad, de asumir o de adoptar una nueva personalidad, dice la profesora Eva, reposa o descansa en varios factores. Ok. Mhm. Es gibt einen Psycholinguisten, er heißt Zoltan Györgyi. Das ist ein etwas schwieriger Name auszusprechen. Das ist ein ungarischer Name. Und er meint, dass, dass wenn wir eine neue Sprache sprechen oder ja, eine andere Sprache sprechen, wir bereits eine Vorstellung davon haben, wie wir in der neuen Sprache, in der neuen Kultur sein möchten. Ja, wortgewandt, also viel sprechend oder selbstbewusster oder kosmopolitisch. Ja. Ok. Un asunto es que según un psicolingüista, según entendí, que se llama Zoltan Dornei, eh, nosotros tenemos una representación de, al aprender otra lengua, tenemos una representación de cómo nosotros queremos ser. Digamos, eso desarrolla una nueva personalidad claramente, porque queremos ser, por ejemplo, conversones, viel sprechen, o eh, Wortgewandt, dijiste como Cosmopolitisch. elocuentes, como Sí. como seguros de nosotros mismos, como ciudadanos del mundo o cosmopolitas. Digamos que allí hay una apropiación de nuestra personalidad más planeada y más de nuestra imagen de nosotros mismos y menos pasiva, como en nuestra lengua Sí. materna. Und dieses Idealbild ist sehr wichtig, denn es ist gerade dieses Idealbild, das uns motiviert, im Alltag mit mehr Vertrauen, mit mehr Selbstvertrauen zu agieren, als wir es in unserer Muttersprache täten. Ok, digamos este ideal build, esta imagen ideal de nosotros mismos nos motiva a que en la cotidianidad estemos más
Vertrauen, como seguros, como confiados, y como tener Confianza. autoconfianza, actuar con más autoconfianza que lo haríamos en nuestra lengua materna o en nuestra vida con dentro de la lengua materna. Sí. Ähm, man verändert sich, also zu diesem Idealbild, dass man sich neu kreiert, kommt ja auch der kulturelle Kontext hin und das Verhaltensmuster. Ja? Also wenn zum Beispiel, also wenn ich jetzt Spanisch lerne in Kolumbien, in Bogotá, dann übernehme ich unbewusst die Gesten, die Höflichkeitsformen und vielleicht sogar den Tonfall, den die Menschen in Bogotá haben, sprechen. Sí. Das O sea, heißt, ich passe mich der Psychologie der Sprache an. genau. Ok, cuando uno aprende, por ejemplo, español en Colombia, en Bogotá o en cualquier parte de Latinoamérica, por ejemplo, es normal, esto es otro asunto de esta nueva personalidad, que uno con la lengua tome los gestos del lugar donde está aprendiendo su idioma, ¿no? Die Höflichkeitsform, las formas de cortesía también del lugar donde está aprendiendo y el tono de voz, ¿no? Mhm. Ah, ja. Ja. Jetzt auf die mentalen Blockaden bezogen. Es entsteht auch eine emotionale Distanz in der neuen Sprache, die man lernt. Was heißt das? Unsere Muttersprache ist ja tief mit unseren Kindheitserinnerungen und emotionalen Prägungen verknüpft. Eine Fremdsprache wird meistens rationaler gelernt. Und das führt dazu, dass es vielen Menschen in einer Fremdsprache viel leichter fällt, über Tabuthemen, über Gefühle oder Ängste zu sprechen. Und vielleicht liegt es daran, ja, dass die Wörter in der Fremdsprache sich weniger gefährlich oder weniger nah anfühlen. Ok. Esto último ahorita me ayudas a traducirlo. Pero digamos, ahora vamos al tema de los bloqueos mentales que se superan al aprender una lengua extranjera. Lo primero que nos dice Eva es que nuestro aprendizaje de nuestra lengua materna está como atada y está conectada con los recuerdos de nuestra infancia y con nuestros recuerdos y con nuestra infancia, ¿no? Y está atada emocionalmente a esos recuerdos, a esa infancia. Una lengua extranjera es más racional, dice ella, en el sentido de que es más planeada y más pensada, ¿no? Y por lo mismo, hay ciertos temas como de los que se puede hablar como con más libertad, por ejemplo, temas tabú, de los sentimientos, ¿no? Y eso deriva del hecho de que las palabras en esa lengua extranjera son weniger gefährlich, dices, ¿no? Como menos peligrosas. Was ist das? Also wenn ich in meiner Muttersprache ein Gefühl ausdrücken möchte in Worten, kann das sein, dass sich die Worte sich sehr stark anfühlen. Also die Kraft der Worte ist sehr stark. Ja? Ja. In einer Fremdsprache ist die Kraft der Wörter noch nicht sehr, sehr erlebbar, weil man die Sprache erst rationell lernt. Es dauert, bis die fremde Sprache oder die neue Sprache ins Gefühl übergeht. Es Entonces, dauert eine Zeit, bis man die Sprache auch fühlt. ja, okay.
Cuando uno aprende en su lengua materna, todas las palabras, digamos, la lengua misma está cargada de emociones. Entonces, cuando uno trata de manifestar un sentimiento o algo interno, interior, las palabras siempre están cargadas de una larga emocionalidad. Y sucede que cuando uno aprende una lengua extranjera, en la lengua extranjera las palabras ha sido aprendida como sin esa emocionalidad, más racional en el sentido también de más plana, y por lo mismo las palabras no tienen tanto peso y tanta carga. Sí, Es eso. fácil, ok, super. Ja. Ich würde jetzt gerne zu einem anderen Punkt übergehen, und zwar zu den sogenannten mentalen Lernblockaden. Ok, vamos a otro punto y es a los bloqueos mentales en el aprendizaje. Naja, Mhm. Es ist ja so, dass wir das Gehirn haben, um zu lernen. Aber es liegt irgendwie in unserer Natur, uns ja selbst zu blockieren. Und der Grund dafür sind oft Ängste und Anspannung, also Stress, Anspannung. ok. Digamos, ahí el cerebro está hecho, según entiendo, para aprender, ¿no? Pero a Mhm. veces nosotros nos bloqueamos a nosotros mismos. Y esos bloqueos se derivan casi que psicológicamente de miedos y Anspannung, como estrés, tensión. Sí. Mhm. Eh, Und von welcher Angst ist hier die Rede? Hauptsächlich von der Angst vor dem Fehlermachen. Dies ist die häufigste Blockade. Ja? Aus psychologischer Sicht ist das die Angst vor dem Kontrollverlust und damit der sozialen Abwertung. Man möchte ja schließlich nicht dumm wirken. ok. Lo primero tiene que ver con los bloqueos derivados de cometer un error. Y esto tiene que, digamos, el miedo al Kontrollverlust, ¿no? A perder el control es más, es más un miedo a la, tú utilizas la palabra Bertum, ¿no? Como Sozialen Abwertung. sozialen Abwertung, ¿no? Como el menosprecio social. Sí, Ah, sí. Man will ja auf gar keinen Fall dumm wirken, nicht? sí, uno no quiere parecer tonto ante los demás. Sí. Ja. Was dagegen hilft, gegen diese Angst, ist die Umdeutung. Das heißt, man muss verstehen, dass man Fehler nicht als Scheitern verstehen darf. Fehler sind sehr wichtig, wenn man eine Sprache lernen muss oder lernen will, weil das Gehirn lernt ja nur durch die Korrektur von Fehlern. Ok. Otra vez, entonces el punto es que la solución para eso es lo que ella es el Umdeutung, como resignificar. Uno tiene que entender que los errores no son fracasos y no se deben entender como fracasos porque ellos son importantes y que el cerebro solamente aprende mediante la corrección de los errores. Ja. Sí. Eine andere Angst oder eine andere Blockade ist die sogenannte Stagnation. Stagnación. Ja, das heißt, was ist das? Das heißt, wir erleben ja die ersten schnellen Erfolge, ja, aber danach bleiben wir plötzlich stehen und wir kommen nicht weiter. Was passiert dann mit dem Gehirn in dieser Phase? Das Gehirn stellt das bereits Gelernte vom Kurzzeitgedächtnis
in das Langzeitgedächtnis um. Und dabei baut es auch die neuronalen Netzwerke um, also verändert diese. Okay. Und es ist eine Phase, die sich nach Stillstand anfühlt. Aber in Wirklichkeit arbeitet das Gehirn auf Hochtouren. Es ist eine Hochleistung für das Gehirn. Ok, ok. Digamos, estagnación es otro bloqueo que hay que superar, ¿no? Y es que pasa, y pasa en los idiomas, cuando se aprende idiomas, y en el alemán pasa mucho, y es que en algún momento uno aprende rápido, pero después como que el aprendizaje se ralentiza, ¿no? Como que no avanza, como que se estanca. Y entonces se pregunta a la profesora Eva, ¿qué pasa allí con el cerebro? Y ella dice, claro, se ralentiza y lo que está sucediendo es que pasa de la memoria a corto plazo a una memoria a largo plazo y se están reactivando o se están activando ciertas conexiones neuronales, ¿no? Y pues claro, entonces uno pensaría que es una fase de ausencia de trabajo del cerebro, pero es Hochleistung, ¿no? Es un, es un momento de alto rendimiento para el cerebro. Naja. Ja. Deswegen ist es sehr, sehr wichtig, dass man in dieser Phase das Gehirn in Ruhe lässt. Und damit ist etwas ganz Bestimmtes gemeint. In dieser Phase braucht man Abwechslung. Man braucht Microlearning. Das heißt, man darf den Lerndruck nicht erhöhen, sondern den Input verändern. Zum Beispiel einen Film schauen oder Serien schauen oder Podcasts hören oder spielerische Lernformen suchen, ja, um das Gehirn zu belohnen. Ok. Bueno, el cerebro se mantiene en ese momento en silencio y lo que ella nos recomienda es no subir la presión, como ponerse más estrés en el momento en el que se está transitando en estas fases, sino más bien cambiar el input, dice ella, como la entrada de las formas de aprendizaje, ¿no? Por Sí. ejemplo, ver series, escuchar podcasts, eh, digamos, aprender jugando y mirar como otras formas de aprendizaje. Habe ich gut verstanden? Okay, Sí, super. sí, sí. Und das ist das, was mir bei vielen Lernenden in meinen Kursen auffällt. Und da beginnen sie ganz traurig zu werden und ganz nervös zu werden, warum sie jetzt plötzlich nicht mehr weiterkommen in ihrem Lernprozess. Und da machen sie Folgendes. Sie setzen sich selbst unter Druck. Ok. O sea, pasa mucho, le pasa a ella, nos pasa a los profesores que muchos estudiantes llegan como preocupados porque no avanzan en su proceso de aprendizaje. Y hay algo básico y es que tiene que ver con la presión que se ponen a sí mismos. ¿Habe ich gut verstanden? Sí. Ok, Ja. Und dieser Druck, den man sich selbst auferlegt, führt zu einer anderen Art Blockade, nämlich die mentale Erschöpfung. ok. Digamos esa presión que uno mismo, que un estudiante mismo se pone, lleva como a un agotamiento mental y a un bloqueo, no, un agotamiento, Erschöpfung, ¿no? Un agotamiento mental. ¿Ya? Sí, also das Gehirn wird ganz müde. ¿Sí? El cerebro está absolutamente cansado. Naja, geht weiter, Sí, ja. es gibt sehr, sehr viele, die sehr viel Grammatik lernen. Ja? Sehr, sehr viel Grammatik lernen.
Ok, cuando se aprende, por ejemplo, mucha gramática, el cerebro queda absolutamente cansado. Ujú. Mhm. Und das blockiert, also diese Haltung blockiert aber den flüssigen Sprachfluss. Ok. Eso bloquea la fluidez, digamos, del habla. Sí, ¿Ya? sí. Was man dagegen machen kann oder was man tun kann oder tun sollte, wenn man in so einer mentalen Erschöpfung gerät, ist es einfach, sich, also sich in das Gelernte zu begeben, das, was schon da ist, und das anzuwenden, das zu konsumieren, ja. Und es ist ja auch nicht so wichtig, dass man Wort für Wort versteht, wenn man liest oder wenn man jemandem zuhört, sondern man muss das Gehirn ähm, lassen, im Sinne von, lassen Sie Ihr Gehirn äh, ein Muster herausfiltern. Sie hören etwas, lassen Sie das Gehirn ein Bild schaffen, weil es geht nicht darum, dass man immer, wie wir vorhin gesagt haben, grammatikalisch perfekt spricht. Also Perfektionismus ist nicht die Lösung, ja, sondern vielmehr die Kommunikation an sich. Und es ist auch nicht so wichtig, dass man Wort für Wort versteht, Ok, sondern im Kontext bleiben. sí. Digamos, esa presión resulta, por ejemplo, de que uno quiera entender palabra por palabra, expresión por expresión cuando alguien habla o cuando uno lee algo. Y en esos casos, lo mejor, digamos, para este agotamiento mental es dejar el cerebro. Das Gehirn lassen, hast du gesagt, ¿no? Mhm. Entonces, dejarlo que como que él cree una imagen, como que cree una realidad, a medida que lee, que escucha, cree que imagine las cosas. Y eso es más efectivo porque tiene también esa capacidad, pero para esa capacidad hay que dejarlo y no Sí. presionarlo o agotarlo. Lo Mhm. otro que nos has dicho es que eh, la perfección nunca es una buena decisión a la hora de aprender un idioma y especialmente el alemán, ¿no? Sino Mhm. que el punto al cual se debe aspirar es a la comunicación, ¿no? Que el idioma se comprenda, que haya sentido y no la perfección en la declinación y demás. Naja. Ja, also, also jetzt zusammenfassend gesprochen, ähm, eine neue Sprache, eine Fremdsprache zu lernen, bietet einen sehr großen kreativen Raum. Und in diesem Raum kann man sich selbst neu schaffen. Man kann sich die Identität aneignen, die man selbst gerne hätte, weil man sich ja durch ja, jede Sprache neu definieren kann. Aber dafür muss man sich Zeit lassen. Und wie gesagt, Perfektion ist nicht so wichtig in einer Sprache wie Kommunikation. Ok. Aprender un nuevo idioma, dice ella, pide reclama, digamos, un espacio amplio y grande. Y otra vez vuelve al final, al punto, ¿no? La perfección no es la dirección correcta para aprender un idioma, sino la comunicación. Sí. ¿No? Machen wir den, ja, den letzten Teil auch noch. Also wir haben schon 1 Stunde 20 Minuten. Okay. Geht das Eine über? Stunde 20 Minuten, das ist zu viel.
Wenn du Oder willst, vielleicht weniger, weil wir haben ja nicht um 9 begonnen. Ja, okay, okay, okay. Also machen wir das. sie. Machen wir das auch noch, okay? Aber ich sehe hier gerade, es wiederholen sich Sachen. Hm, sie. Also es kommt wieder die Sprechangst und das Merken von Vokabeln sind auch eben Hürden, habe ich schon erzählt. O sea, ya hemos hablado de que es un obstáculo, digamos, el aprender vocabulario, ya eso se habló. Sí, la memoria del vocabulario, ¿ya? Ja, also die Sprechangst, noch einmal sie zu erwähnen, es ist ja so, dass das Gehirn uns fälschlicherweise Gefahr signalisiert, ja, äh, weil wir Angst haben, durch Fehler inkompetent zu wirken oder missverstanden zu werden. Ok. Okay? Digamos, siempre el miedo a hablar deriva de uno sentirse incompetente o de hacerse creer que se le malentiende. Ja. Durch die neue Identität, die man sich ja aneignet, kann man, wie soll ich das jetzt beschreiben? Kann man diese auch neue Haltung einnehmen, im Sinne von nicht ich, also ich mache gerade einen Fehler, sondern meine deutsche Rolle. Also wenn ich jetzt Kolumbianerin bin und auf Deutsch spreche und die Fehler mache, dann weiß ich, also nicht die Kolumbianerin macht die Fehler, sondern die neue Deutsche macht Ok. den Algo que Fehler. sirva, digamos, para enfrentar estos miedos es asumir una especie de rol. Entonces uno, si somos colombianos y aprendimos alemán, entonces pues cuando hablamos no habla el ich colombiano, sino un nuevo ich, un nuevo yo, que es como el yo que está aprendiendo alemán. ¿Ya? Und das nimmt sehr, sehr viel Druck weg. Ok. Y eso sirve para que se vaya la presión. Ja. Und auch aus eigener Erfahrung kann ich sagen, äh, dass, also man wird auch so verstanden, egal ob man jetzt einen Fehler macht oder zwei Fehler macht, äh, man spürt ja auch einander in einem direkten Gespräch, nicht? Man schwingt ja mit dem anderen und ich glaube, das sind so die Momente, die man feiern sollte. Also wir haben uns trotzdem gut verstanden, nicht? Also die deutsche Eva mit dem kolumbianischen Carlos unterhalten sich sehr gut, sie verstehen sich sehr gut. Eva macht viele Fehler, aber Carlos versteht, was sie meint, weil sie gemeinsam schwingen. Und das zu feiern ist viel, viel schöner, als ständig an Fehler denken. Meine Güte, ich habe schon wieder einen Fehler gemacht. Meine Güte, der wird mich nicht verstehen. Am besten sage ich gar nichts mehr und ich bleibe beim Lesen. Ya. O sea, es bueno ese juego de roles, la Eva que aprende español y el Carlos que aprende alemán o algo así. Y hay que concentrarse no en el hecho de que tal vez Eva o Carlos cometieron muchos errores, sino que Eva o Carlos se comunicaron y disfrutaron del momento en el que se comunicaron. Sí. Bueno, Und zuletzt mh, würde ich gerne auf das Vokabellernen eingehen, ein paar Worte dazu sagen. Es macht keinen Sinn, ganze Listen von Vokabeln zu lernen, weil, weil sich das Gehirn sehr schwer darin tut, so viele Vokabeln auswendig zu lernen, ohne diese kontextuell einbetten zu können. ok. Una cosa ya al final que nos quiere decir en este podcast, profesora Eva,
es que, digamos, esas largas listas de vocabulario que suele hacer el estudiante cuando está aprendiendo alemán, no siempre es positivo, porque el cerebro no integra cosas sin contexto, ¿no? Palabras Hm. sueltas rápidamente son borradas. Naja. Mhm. Ja, deswegen ist es sehr, sehr, wäre es sehr schön oder sehr klug, sich in Situationen zu begeben, ja, und halt sind wir wieder bei der Kommunikation, um neue Vokabeln lernen zu können, in der Situation selbst. Ok, por eso es bueno aprender el vocabulario en, digamos, en situación o en comunicación, ¿no? Entonces el vocabulario queda anclado a un momento y por eso ya hice el cerebro no lo borra. Naja. Sí, sí. Ähm, ja, eine noch sehr kuriose Sache, die ich gefunden habe, ist es, dass es einen sehr großen Unterschied macht, ob man jetzt die erste Fremdsprache lernt oder bereits die fünfte oder sechste Fremdsprache lernt. Ok. Digamos, algo que también quiere señalar Eva ya para finalizar es que la primera lengua extranjera que se aprende es la más fatigosa. Gemüstens, dijiste, ¿no? Bueno, más Sí. fatigosa. Eh, y esa es mucho más que la segunda o ya que la tercera o cuarta o quinta. Cuanto más se avance el aprendizaje de lenguas, las otras son más sencillas. ¿Ya? Mhm. Ab der fünften Sprache reagiert das Gehirn schon effizienter und zum Glück angstfrei. Ok, las siguientes, el aprendizaje de las siguientes lenguas es mucho más eficiente und, was hast du, Glück? Zum Glück angstfrei, sin miedo. Ah, y sin miedo, y libres de miedo, sí, por fortuna libres de miedo. Naja. Sí. Wie viele Sprache sprichst du, Eva? Also ich verwende im Alltag 4. Im Alltag. Eva nos está diciendo que ella cotidianamente habla 4 idiomas. ¿Ya? Aber gelernt und auseinandergesetzt habe ich mich bereits mit 7 Sprachen. Aber ich Sieben. spreche sie nicht jeden Tag. Also Aber noch 7 Sprachen, also 7 Sprachen insgesamt. insgesamt, pero que ella ha trabajado o tiene 7 lenguas, digamos, en su conjunto, con las que ha estudiado, pero habla 4 idiomas cotidianamente. Welche Sprache sprichst du im Alltag? Im Deutsch, Alltag. Rumänisch? Also Deutsch, Englisch, Spanisch, Rumänisch und ja, Ok, pero das ist mein cotidianamente, Alltag. Sí, das pero- sind die 4. Sí. ok, cotidianamente habla inglés, alemán, rumano y castellano. Ok, super, Sí, el cool. castellano, eso. El Ah, castellano. naja, Sí, ok. es muy bueno, muy, muy bonito, muy bonito. Sí, Naja, muy bien. Ok, ja. muchas gracias, Eva, por tu podcast, por comentarnos esto. Qué cosa, qué bonito. Vielen, vielen Dank für die Möglichkeit, mich zu Wort melden zu dürfen. Und wie gesagt, sollte es Hörer geben oder Zuhörer geben, die Fragen haben, können Sie sie mir gerne stellen über diesen Link oder wenn Sie ganz was Neues wissen möchten, dann können Sie die Fragen auch dort hinschreiben in den Kommentaren und Sie, wir können Ok, uns auch gracias. nach Ihren Fragen richten. Supa. Bueno, nos dice Eva que muchas gracias por por la oportunidad, por permitirnos hablar de estos temas y le dice a nuestra audiencia, a quienes nos escuchan, que si tienen preguntas, inquietudes, si hay algo sobre lo que quisieran comentar, que lo pueden dejar en sus comentarios o un tema, digamos, que sea de interés, que lo pueden dejar en sus comentarios. Ok,
Vielen Dank für deine schöne Arbeit. Muchas Sehr, gracias sehr a todos gerne. por su atención. Naja, Sí, sehr, sehr gerne. Bis zum nächsten Mal. bis zum nächsten Mal. Tschüss. Gracias. Ciao, ciao. Ciao.